Kalahngan en senior pastor. A ma pil mie sansal teikan me konehng en pil sansal ong kesempwal en rongen wet, ansou mwahu kiset. Kalahngan tohrohr. Ele mie kalelapak de peidek pahn mie nan kupwur. Dahme kahrehiong polis kan iang doadoahk rahnwet? A I pil men patehng sakaradahn kesempwal en ohl, kadepen ohl, de sakarada pahn kak sansal. Ohl menet ehu, term kapahieu oh term keriau, keriau en mehn kadepen ohl menet. Pwuhk sarawi pwuhk menet iang kamanahla me kitail ieias pahieu rahnwet. Ih me kahrehiong ma kumwail pahn kalahngan Standing Council wei, lain government en, lain wei mani pahn pahn awi pahn pahn pahn. Lain mani pahn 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 awi pahn pahn pahn. Pahn kasalehiong tohto kesempwal en ohl menet. Ahi me kahrehiong polis kan pahn iang kasalehiong ni, kesempwal en ohl menet, pahn kasalehiong kesempwal en ohl menet nan wei mani. Ahi me kalahngan. Kalahngan en keper. Mie, ansou laud, Kalahngan en komwi. Keieu, MC Wahnpoaron Perez. Mwohn ei pahn patohwan patehng kasaledahn mouren atail pahpa, riatail, atail pwoud, kompoakepahtail, wahun Wahnpoaron Sose Sose. Kumwail ketin kupwure. Pwe sohte pahn mengeiong ie, ien kak patohwan, patopatohwan duwen mouren ohl menet. Pwehki at relationship, nin duwen at wia pwihn ehu pit, neksang pit, oh pil sukuhlda University en Guam, oh pil alehdi pwukoahn senior pastor, ansou koaros, e kin call ie nan ohpis oh kalelapak, Maing, soun kaweid, I anahne sawas ong ni ire wet, I anahne sawas ong ni mwekid wet, I anahne sawas pwehn kolokol meleilei oh onopek en mwomwohdiso. Eri pwehki pwukoa, I pahn patohwan nantihong kitail ketpene rahnwet pwe kitail en kataman kosokosoia duwen mouren ohl menet. Mehlel me e sipalahr kapin salehdala. Ahpw me keieu kesempwal, kitail en tamataman mehlel eh tungoal serihka oh tohn mwomwohdiso duwen ah mour. I kamehlele me emenemen pahn kak tamataman dahme e kin perenki, mehnia koul me e kin mwahuki, de dahme e kin mwahuki kaweid. Ehu me I kak tamatamanki riei senior pastor, sewese me pein ngehi kasarawihala oh iangahki atail kaun akan en miniminwet rahn sarawio nan eh tungoal ihmw, pwehki pein ih kaunopadahng seiloak. Kasarawi pahn uhdahn wiawi ong senior pastor oh ih pahn wiahla wahu nan tehnpas wet, nan tehnpas sarawi. Ahpw kasarawi senior kelehpw me wiawi nan tehnpas wet. Oh ansou me nek kaudok, I peki rehn iengei kan, kaun en miniminwet, UCCP, sen ketidahla patohdahla ni eh tungoal ihmw oh kasarawihong wahu. Ni ansou me rong leledohng ie me kommoaldier, I ahpw patohwan masakala delen riei mwahnakapw. Pein ngehi sohte wehwehki me pein ih kaunopada. E nahn duwen kasamwo kalipilpen Kauno. Eri kumwail ketin kupwure, I patohwan pilada sapwellimen Pohl, de wahnpoaron Pohl, kisinlikou ong Timoty, me pahn kak sansal nan Timoty keriau, irelaud 4, iretikitik 7 lel 8, me patohwan ni duwe met: I wiahier uwen ei kak nan mour wet, me duwehte weirin tang, oh I kaimwisekalahr weir wet. Oh pahn ale ketingpen powehdi me Kauno Koht Sounkopwung awiawihki mie. Oh e pil sansal me kaidehn ongete ih, e ongete ngehi, ahpw irail akan me kolokol arail pwoson. I men patohwan oaralapki oaralap ehu me mahsanih: I wiahier uwen ei kak koaros nan mour wet, ahpw I kolokolete ahi pwoson. Wahnpoaron senior, wahu en wahnpoaron, sewese, sewese, qualify ong iren Pwuhk Sarawi. Pwe iei ih dake pwukat nan sapwellimatail pali en mwomwohdiso en Cross de miniminwet me emen soundoadoahk en mwomwohdiso kin nannantihong pwe lel. I sohte patohwan ma I kak lel. Wahnpoaron Koht sohte wehwehki ma pil kak lel. Pil duwehte iangahki wahnpoaron teikan. Ahpw ong ih, kitail kaping. Kapingkihong ih pwehki e lel. I men wasahn wadawad kaweid ketikihdi. I wiahier ei kang koaros nan mour wet me duwehte weirin tang, oh I kaimwiseklahr weir wet. Ahpw I kolokolete ahi pwoson. Komw pai, wahu en wahnpoaron. Pil sapwellimen Pohl kisinlikou ong Timoty, e pil men assure him, padahkihong me ke sohte kak wia weirin tang ieu, a kapakapaik mepwukat. Ke sohte kak wia, ke sohte kak pweida. Ke uhdahn pahn pwilikihdi soahng koaros, oh ken tang marain, tang idipek. Keriau, e pil kaweidki Timoty ken ahneki kanengamah, ken ahneki meleilei. Maing ko, irail soun weirin tang kan kin tang nan lei. Ma soun weirin tang meno pahn keieu ahpw sohte idawehn koasoandi, e sohte ahneki meleilei pwehn kak wehwehki e pahn omwindo. A iei duwen mour wet. I sohte kak en koasoia me ngehi wahnpoaron men, a I ahpw kolokol soahng kan me mie me pid mouren sampah. I pahn uhdahn anahne mehlel oh papah ih kelehpw, sohte emen. A I ahpw pahn kak pweida, I ahpw pahn kak powehdi oh qualify en wasahn wadawad kiset me ketikihdi, kaidehn ong ih kelehpw, ahpw irail akan me pil iang ahneki oh kamehlele me arail Koht mehtehmen, sohte emen. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kitail koaros pahn mehla pahn pak ehu. Mendahte ma mie atail mehn pirin duwehte tohnleng kan, kitail sohte kak pirsang pwe kitail en dehr iang mehla. Kitail sohte kak en medemedewe kitail en seiloakla wasa me doh pwe kitail en pitsang mehla. Soh, kowahlap maing ko. Eri peneinei, kumwail mweidala pahpa pwe e pitsangehr. Pwuhk Sarawi mahsanih, I tihwokihla, I en sipaloweisang mour wet. Kumwail mwahngih atail pahpa kahlap ko arail mour. Re sohte nda I pahn, I tihwokihla I en mehsang. Soh, I en sipaloweisang. I kahkasang palio, kahkala palio, wehwehki I sipalla palio. A iei me re mahsanih, ohl menet e sipalla. Mehla maing ko, kaidehn imwin mour, ahpw tepin mour. Paliwar ehu me wiawihda sampah, lakapw pali, a pahn wiahla poun menike. A ngehnen mour me Kauno ketikihong komwi oh ngehi pahn pwurala reh. Oh sohte emen, pwe ih me ketin wiahda ngehnen mour. Kalahngan en peneinei, kalahngan en wahnpoaron senior pastor en Mahn, kak mweidohng sounkaweid General Secretary, en kak wia sawas. Mehla, iei ansou mwahu en komwi oh ngehi en tehk ia wasa kitail ketiket ie. Pwehki komwi oh ngehi sohte wehwehki ma lakapw, pali, sounpwong mwomwohdo, Kauno pahn nda, Midian, pwoud. Midian onopada, de wia wahte usik kouruhr me pahn sohte kak en pweikihda nan wehin Tamol me duwehte wahnpoaron Pohl. Ansou mwahu, kitail kapingkihong wahu en wahnpoaron Sosep, Sosep, pwehki e ketikihong kitail kilel sansal ehu rahnwet me komwi oh ngehi en kak mahsanih oh onopada me duwehte ih. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen oh kasukidihong nan ehuehu kupwur. Amen. Ansou kiset kitail pahn ahneki ansou mwahu, kitail pahn rahnmwahwih wahu en wahnpoaron Sosep, Sosep.